Sometimes rona re le batho, we do things not knowing gore they hurt other people. Nowadays the family ga di tlhole di ratana. Many people ba ipolaile because there was no peace at home. Some families are like the living hell. There's no peace and love at home. Basadi ba bangwe ba sotla bontate. Go tlisa botlhoko. Go tlisa motho mongwe o phelang le ene botlhoko ga go sharpo at all. Bontate le lona please sa sotleng bomme ko gae. Bomme le bontate please be together and love your children. Le sa ba sotla, le sa utlwisa maikutlo a bone botlhoko. Ba fe lerato because Modimo go tshogofaditse ka bone. For more poems and stories, search me on Facebook, Nimza the Poet.